Kungma, kwchangma, siyang thang haya da na? I koro besara asugwi i ni tong ang nuhukha. Kolom jagwi tongo hai phano kolom mani pogwi thangkha. Belai hambai. Tini tanani jora phaikha. Haya diba na? Sisanani jora phaikha, chwng tai thwi tongna liya. Aboni bagwino norokno ma sao, sisa di, bacha di, naharwi nai di, mwnakni lamao ta himlai sidi. Bwswk kwlwk kha chini dopharok, bwswk kwlwk kha chini hodarok. Sisa di, bacha di, naharwi nai di, mwnakni lamao ta himlai bai sidi. Thansani lamao chwng ma himlai sinai, a thansani buphangni, thansani buphangni bwthaini bwchlwi kaham sabo wngkha khe chini bubagra. Khnawi tongnairok, aboni bagwi norok jotono tiyar. Chwng bubagrano manwi kunu wana. Kwbangmano salaio, rajniti ni kok, election ni kok kwbang sama logi logi. Uskani rijagwi. Phiya nwng bulainai de AC gari ka, na nono bulai rinai de AC gari ka? Ha? Ha? Bulai rinai. Hwnkhe chwng tangwi netani kok bai chwng bai chwng bulainai. Tini nini bukungo CPIM hwnwi chinno rijak lode tong? Nini bukungo Congress hwnwi chinno rijak lode tong? Nini bukungo IPFT hwnwi chinno rijak lode tong? Nini bukungo IPFT, INPT ni jate kotni chinno rijak lode tong? Chini bukungo tamo chinno rijak? Chwng Tiprasa. O Tiprasa chwng thansa. Aya diba? Aboni bagwi jesa party phano khaidi, jesa bodol phano khlaidi, tobo tini ang o jaga sawi klango, tini chini o bodolo phainai rokno bo request halogo, sabo sabo tiyar tong. Aboni bagwi tinini o jorao ang koyekta kok ma sao. Tini kubuni bosongno hamya samani ya, chwng rajniti phano khaidi, jesa bodol phano khlaidi, non political phano khlaidi. Dopha hodani kok bo sinani nangkha. Tini ang samununi o moncho bachawi sawi thango. Please, chini bai bo tongthoklaio. Tei kaisa party phaikha hwnkhe pahari hwnwi bo upadi ri kalang thango. Chwng abo bai bo tongthoklaio. Please, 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 tini oro je tongnai rok thani sao. Norok tamo jati eba tamo dopha hwnkha khe chwng jottono ma gosinai chwng Tipra dopha. Chwng Tipra dopha. Chwng Tipra dophani bwsa Tiprasa. Bujikha? Dopha hwnkhe chwng Tipra, Tipra dophani bwsa hwnkhe chwng Tiprasa. Chwngno aswk upadi ta risidi. Chwng buini bwsano sombodon riwi, man sonman riwi, Bangali jati hinwi sao bwle hai diba na? Chwng bai chwng buji sukyani bagwi debate wnglaio chwng. Bo Tripura phu, bo Debbarma phu, bo Nuatia phu, bo Aslong phu, bo Chakma phu, hwnlai chwng kok banglaio. Tei baki khujaya phano khata nangdi. Phiya abo tamo hwnkha khe Bangla bai hwnkhe abono hino sampradai, Kokborok bai eba chini kok bai hwnkhe hino hoda. Haya diba? Abo ba hoda si bwle? Tripura kaisa hoda, Debbarma kaisa hoda, Nuatia kaisa hoda, Jamatia kaisa hoda, Koloi hoda, Garo hoda, Chakma hoda, abo hai khe kwbangma chini 19-20 ta hoda tongo. O hoda miliwi se chwng kaisa dopha wngo eba jati wngo. Haya diba? Hwnkhe chwng o dophani kokno pogwi thangtai kok kwrwi. Chwng abo buji sukyani bagwi ko Bangali jati rok boni sinimung tamo? Tomader jati ki? Hwnkhe borok bo Bangali jati gorber sohit sao bwle. Saya diba? Chwng bo bono sonman riwi Bangali jati hwnwi sombodon khaio. Chwng borokno ei Noakhilla, ei Siletta hwnya bwle. Aya da? Chwng bai chwng naidi kok sek sek miliya bai se. Chwng bai chwng khek laio. Chwng bai chwng buji lai yang laio. Kok chini kisa tune juda juda wngwi mano. Ta bai di bujiwi tongo. Nwng borok thangnai la bujiwi tongo. Aya diba? Matang borok thangphini. Abo bujiwi tongo. Kisa kisa simi.